mängijatelt mängijatele. Särrista mõnuga, sest Metapo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele vargusevastase kaitse. Metapo full service ainult Stokkerist. Tere kallid rallisõbrad, Rootsi ralli esimene täispikk võistluspäev on möödas ja Ott Tänak hoidmas Greg Priini järel teist kohta. 6. käik podcast on see, mida kuulate ja vaatate. Gunnar Leheste saatejuht, Roland Poom eksperdi rollis. Andsin tagasi selle tiitli. Vahepeal ma saan juba kaassaatejuks ja siis tagasi eksperdiks. No vaatame, kas ma olen ekspert või ei ole siis. No kõlab ju paremini. No kõlab paremini, jah. Aga meil on telefoni otsas ka. Peep Pahv, teeme Peebuga kiired jutud ära, sest Peep kiirustab ralliparki. Hallo Peep. Ja, tere. Tahan sulle ütelda, et sa nagu ikka üritad kuulajaid, vaatajaid eksitada. Rallipäev muidugi ei ole veel läbi, et üks kiiruskatse on veel sõita. Jaa, andestust. Aga saate ajal see katse läheb käima. Saate ajal läheb see katse käima. Just sel hetkel, kui me hakkame vaatajatega Kahooti mängima, kutsume Peep sindki mängima, kui kunagi jõuad ralliparki. Aga räägi, mida täna näinud, kuulnud, palju oled olnud raja ääres, palju rallipargis ja kuidas meeldib? Raja ääres olen käinud 3 kohas täna. Suht selline Rootsi ralli, nagu Rootsi ralli olema peab, et lund on palju, ilm on kraadide poolest mitte väga külm, tunde poolest ikka üsna vilu, tuul on ka päris kõva ja siuke niiske, et ma arvan, et tegelikult siuke täpselt talliralli, nagu talliralli olema peab, et väga hea, et teed on korralikud, okei, nüüd küll autod vist on seda jääkihtiselt päris kõvasti maha kraapinud ja nagu siin kuud on olnud ja nähaga on olnud, et on mõnes kohas kruus ka välja tulnud, aga tervikuna, ütleme, vaadates neid valle ja asju, et on kõik täitsa suurepärane. Ja rallipargis olin ka vaheajal, olin päris pikalt, mingi 1,5 tundi umbes rallipargis, et sai seal ka vaadatud ja räägitud sõitjatega ja ei tipp-topp ma kõik. Mis sa Oti kulgemise kohta ütled, tipp-topp ka sellest vaatest? No Ott on kulgenud minu arust väga hästi, et kui ta enne rallit oli suhteliselt kahtev ja skeptiline ja tegelikult ka siin ralli käigust on olnud suhteliselt skeptiline ja oli ka lõunapausi ajal, ütleme, kõik intervjuud, mis ta seal andis, olid hästi üksed lühikesed ja napisõnalised ja nagu tema meediamees Henri Rump ka ütles, ma küsisin enne, kui ta sisse tuli, et mis see tujus Ott on, ta ütles, et väga siuke töine ja keskendunud ja nii see oligi, et ega seal midagi väga pikalt rääkida ei olnud. Et ta väga rahul selle autoga tegelikult ei ole ja ütleme, siuke otsimine ja kompamine käib, aga ütleme, selle käigus on ikkagi suutnud minu arust küll väga kiiresti sõita. Kui üllatav sinu jaoks Greg Priini hetkel liidri kohta on? See on samaaegselt nii üllatav kui ka mitte üllatav. Üllatav sellepärast, et tal eelmine hooaeg Hyundai roolis oli pehmelt öeldes kehva või nadi, eks ole, aga tead, kui nüüd vaadata tema varasemat sõite Rootsis, sellesama, mitte Hyundaiga, vaid sõitmast M-spordiga, et kui ta nüüd Hyundai roolis on tagasi ja varasemat sõite Hyundaiga vaadata ka, et siis tegelikult on see Rootsis olnud varem ka väga kiire ja kui ma ei eksi, on siin teise koha saanud, kas korra või 2, et selles vaatevinklis jälle ei ole üllatav. Palju on eestlasi ja mis nad räägivad, mis nad mõtlevad raja ääres? Päris ausalt ütlen, siis ma väga palju Eestis ei ole näinud. Ma olen näinud mõningaid lippe ühes kohas, lasti sõnajalgade muusikat magnetofoni pealt või läbi kõlari. Ütleme, ilmselt seal olid ka parasjagu soojendavaid jooki juba sisse võetud, et siuke muusikavalik sealt tuli kõikidele rootslastele ka rõõmuks. Ega ma rohkem nagu polegi neid väga näinud ja väga rääkinud nendega veel ei ole, et vaatan homme võib-olla siukse päev, kus näeb neid rohkem. Kus sa ise hetkel paikned geograafiliselt ja kui nüüd ralliparki jõuad, mis siis õhtune kava veel ette näeb? Hetkel ma paiknen ühe, ma ei tea, kas see on ICA või ICA kaupluse parklas, mis on teie ääres, kui ma teadsin, et mul teiega see kõnesett tuleb, siis ma pöörasin seal sisse, kui see tuli. Siit on umbes pool tunnikest mul on ralliparki sõita, et siis tuleb, kui mehed tulevad sisse, siis
mida nendega rääkima, et kindlasti on WRC 2 eestlastega ka rääkida, et seal on parasjagu ebaõnne ja jama neil olnud, et ma seal lõunapausi aeg ka natuke rääkisin. Georg Linnamäe tuli ju siia poodiumi mõtetega, ütles, et millegi pärast kiirust ei ole ja asjad välja ei tule. Egon Kauril me teame, eks ole, et mootorist kadus jõud ära. Lõunapausi ajaks ta oli veel päris heas seisus ja just leidis kiirusega. Nüüd siin katselt teistel läbimistel on jõud kadunud mootorist ja Robert Virvesel sarnaselt siis testikatsega ühele katsele siin minnes vahetas enne starti selgust üks silindri töötaja vahetas seal küünat ja jäi selle pärast starti hiljaks ja sai trahvi, et ütleme väga rõõmsad sõnumid nende poolt ei ole, aga ikkagi tahaks nendega natuke pikemalt ka rääkida. Me nägime su videoreportaaži tänaselt esimeselt katselt, aga oled sa jõudnud homseid katseid ka natukene oma silmaga kaeda, mis need endast kujutavad? Ei ole jõudnud tegelikult kaeda, sest et nagu sa tead, ma tulin siia alles eile hommiku pärast kolmapäevast suurt korvpalliheitust ja Pabeda. Ja ei jõudnudki tegelikult, ja Pabeda, ja ei jõudnudki rohkem tegelikult vaadata, kui ainult lähedal olevaid kiiruskatsid, aga mul tundub vähemalt, kuna ma just praegu käisin ka seal, ütleme, kõige kaugemas nurgas ära, et ega need olud on siin suhteliselt selles suhtes sarnased, vähemalt nendes kohtades, kus ma täna 3 kohas käisin igal pool, väga palju lund ja väga kõrged vallid, et ma mõtlesin seal, olin ühe taluhoovi juures, vaatasin seda katset ja mõtlesin, et seal on nii palju lund, et kui see kevad kõik sulama hakkab, et kuhu see vesi kõik ära mahub, et see on päris huvitav. Jaan on ka elus või? No rõgiseb natuke, aga muidu on elus jah, et käisime temaga koos lõunat söömas ja on nagu täitsa olemas, aga tal mingi väike köha või siuke hääle kadumine siin oli, et eks ma siis ütleme häälekamad ülesanded olen oma õlule võtnud. Aga ei, tegelikult oli okei, et käisime lõunat söömas ja kõik tipp-topp. Kuule, aga olgu, lase vahepeal Margus ka rooli siis. Ei Margus lase rooli, ma olen ikka ise. Ikka õiged mehed, need, kes oskavad sõita, need peavad sõitma. Aga olgu, aga tooge meile ka üks väike Pabeda koju. No toome, davai. No nii, Peebul tuju hea. Miks ei peaks? Ei, muidugi tundub, et Rootsis on lõbus ja kui sai ka Jaaniga väike lõuna tehtud, kui palju seal vestlust peetud sai, eks me seda võib-olla kunagi kuulema, aga sai siis rallit vaadatud, sai sõpradega kohtutud. Aga rallist endast rääkides, siis tore on näha, et meie mees on konkurentsis ja tore on näha, et mees, kes juhib, tõeliselt naudib seda ja tunneb ennast nagu omas elemendis. No seda Priini tegelikult, ma arvan, et kõik rallifännid igatsesid, et eelmine aasta see... Oli pisar silmas hommikul või end? Ma ei tea, ma arvan, et kui kaamerat ei sealt, siis pärast ikka natuke tuli, et seda on lihtsalt nagu lust vaadata selle tüübi emotsiooni, et ma muidugi arvasin, et sealt tuleb jälle kindlasti lause, et see on maailma kõige parem auto, nagu ta on kõikide autode kohta öelnud, millega ta sõitnud on. Oli ka see M-spordi auto, Ford, maailma kõige parem auto, kui ta sellega ma arvan, ta hoiab selle kuskil hooaja peale selle lause. Ja, et ta võib-olla ise sai ka aru, et nagu liiga ennatlikult ei tasu neid... Tal on kirjas seal armatuuril, ära sa ütle seda lauset veel. Ja, et see on nagu armastuse avaldamine, et hoia natukene seda. Ei, aga minu jaoks ülimalt hea meel ja tegelikult näha seda võistlust Ott Tänaku ja Craig Priini vahel eelkõige on puhas lust, et Ott siin päeva lõpuks veel võttis mõnusat aega tagasi ka, et see on äge. Ja, Ott siis kaotamas 7. kiiruskatse järel 6,4 sekundit Priinile ja meil on veel siis üks Uumea sprint sõita, mida juba eile esimest korda pimedas nägite ja 3. kohta hoiab meil Esa-Pekka Lappi 14,1 kaotus ja siis on väike vahe. Elvin Evans kaotab juba 27,9, 4. Kalle Rompera 5, 35,4, Thierry Neuville 6, 38,6 ja siis tuleb Lube, Solberg, Pajari, Huttunen ja ega siis palju polegi minna, juba on Georg Linnamäe 14. kohal üldarvestuses.
mainime selle ka veel kiiresti ära, et see live jookseb meil katsesse sisse, viimasesse katsesse, et leidke omale siis teine mingi seade, millega vaadata laivi, et või siis ärge vaadake. Või ärge vaadake, sest me hakkame Kahootidega mängima ja kindlasti olge olemas. Roland on Kahooti küsimusi juba näinud, Roland ütleb, tema oleks põrunud. Ma ühte vastust ma teadsin. Enda kohta käivat. Aga rääkides suurematest vahejuhtumitest, siis ei saa vist üle ega ümber Katsuta katusest 5. katsel. Jaa, no sellest ei saanud alguses aru, et see katus oli. Jälle see pilt hangus ära nagu seal WRC kaamerad, live-kaameratel. Nagu fännikaamerast on ikka näha, kuidas... Ei, fännikaamerast pärast oli näha, et ei saanud alguses arugi. Tundus, et see oli spin oli, aga... Kelly Sildaru keeles tegi double korki. Ja kukkus veel pärast põlvega katki. Et no see katse lõppu, kui auto jõudis, oli näha, et no tegelikult on ikka korralik väljasõit olnud ja sellest jarisest nagu väga aru ei saanud, see jaris enam oli, et aga rattad olid sirged, tõenäoliselt radiaator sai viga lihtsalt ja seetõttu jäi pooleli. Mul ei ole praegu kõige uuemat infot, aga nii vähemalt tundus. Eile me tegime ennustust. Sina ütlesid, et Katsuta on 3. ja olekski võinud olla. Ma ütlesin, väga vabalt oleks võinud olla. Et Katsuta teades seal juhtub alati midagi, et ta on alati kiire tegelikult ja ta võib ka katse võita järjest võtta, aga tal alati midagi igal rallil juhtub, et seekord jälle niimoodi kahjuks. No tema otseselt ei sattunud nüüd lumevalli ohvriks, vaid tegi ikkagi oma sõiduvea, aga rääkides nüüd lumevallidest, kas on palja silmaga aru saada, milline lumevall kannab ja milline tõmbab endasse? Ei ole. Pigem saad sellest ilma järgi võib-olla aru, et ega kui ühes kohas lumevalli peale saad toetada, tõenäoliselt saad ka teistes, et ei silmaga seal ei ole küll midagi öelda, aga tegelikult need lumevallid, mis seal praegu on, sinna on saanud ju kõik toetada, ei ole mingit probleemi olnud. Priinga ütles ühes mahapöörides oli hoogu nii palju, et oleks sirgelt pand, pidi võtma lumehange natuke, et see hoogu maha pidurdaks, et tegelikult see toetab ilusti ja me oleme näinud, ma ei tea, vist enamustel vendadel on täna stanged rippunud seal, et toetada saab ilusti, aga Katsutal oli selgelt hoogu nii palju, et seal polnud toetamisest mitte mingit juttugi. Aga vahejuhtumiks võib nimetada ka tegelikult rõõmsat vahejuhtumit. Ott Tänaku esimene katsevõit Fordiga tuli ära 7. katsel. Aplaus, väga lahe. Nüüd on tehtud. Ma arvan, et ega keegi isegi nagu ei kahelda, et see tuleb. Ma arvan, et kõik teadsid, et see tuleb siin Rootsis ära. Ma arvan. Ma olin küll vähemalt väga kindel selles, et tänane hommik andis ka nagu positiivset tagasisidet, et seda oli oodata, aga ega juhtumis oli ju tegelikult veel, et ega offid või sellised vead ei ole ainult juhtumised, et ma arvan, et me võime ka võtta siin juhtumisteks veel, mis siis WRC2 meestel meil juhtus. Eestlased, räägime eestlastest kindlasti ennem ära, pärast ununeb, et meil oli ju Kaur, tegelikult oli 5. katse vist splittides juhtis isegi, Solbergist oli peal, et keegi tast jagu ei saanud. Lõpus andis veits ära, aga Kaurile katselt 3. aeg, ülikõva tulemus. Sama tegi ka tegelikult ju Virves, mis katse see oli, kus ka Virves sõitis 3. aja. See oli, Kauril oli SS4, Virves oli SS5. Ülikõva tulemus tegelikult vaadates, mis konkurents selles klassis on. Ja tegelikult ka Linnamäe sellel 5. katsel splittides oli ikka väga kiire ja isegi liidritega võrdne, aga siis tuli selline väike viga sisse, suretas auto välja ja sinna see aeg läks, aga tegelikult tänase päeva kokkuvõttes tulemusi võib-olla ei ole nagu need, mis nad olla võiks, aga kõik mehed on näidanud kiirust kindlasti. Jaa, Kauri mainisid, vaatame ära ka Peep Pahvi intervjuu Egon Kauriga lõunapausil, kui roolivõimuga väiksed probleemid olid, aga mootori probleemid ei olnud endast veel märku andnud, aga see oli üpris sisukas intervjuu, vaatame selle ära. Egon Kaur Rootsi ralli esimese päeva, pool päeva on sõidetud, et ütleme, kui esimesel katsel tempo poolt kõige parem, siis tõusas joones ja nüüd hetkel viimasel kiiruskatsel olid juba päris hea, et ei saanud kohe nagu sellist õiget rütmi kätte või? Meil tundub, et on mingisugune mure roolivõimuga, et esimene oli nüüd kõige tehnilisem ja kõige rohkem sellise juhtiva rööpaga ja tundus nagu kuidagi liiga suure jõusaalina, et pärast nagu katsetades ka erinevates olukordades tundub, et roolivõime ei ole nagu stabiilselt toimiv hetkel, et kiiret osa saame normaalselt enam-vähem sõita, aga kui on vaja kiiret klattimist või sellist aeglast rööbast sõita, siis on ikka päris raske. No kas nüüd selle hoolduspausi ajal õnnestub roolivõimu timmida või mis sa arvad? Ja ma loodan ikka, et vahetame jupid ära ja loodetavasti uued jupid töötavad. Aga kui siis arvest seda, et võib-olla kõik on kõige paremas korras, võib ju eeldada, et kiirus iseenesest nagu on praegu täitsa olemas selle autoga ja nende teede peal.
Nojah, me siin proovisime natuke seadistuse muudatusi ka, et ei ole see auto siiamaani mugav olnud, et ütleme nüüd viimasel katsel sai juba natuke sõita lõpuks, et selles mõttes juba tunne oli hea, et loodetavasti nüüd jätkub samas suunas. No kuidas sul need kiiruskatsed tunduvad, et nüüd see, mis peale pausi jälle esimene katse on, see on sama, mis hommikuga esimene oli, et see oli selline pehmepoolsem ja keerulisem, et seal vist see teeolu võib olla päris halb ja see jääkiht on üsna ära kulunud või? Jah, no seal on eks uuesti, ma arvan, see sama rööbas, mis seda autot igale poole juhib ja loobib, et see on ilmselt nüüd veel sügavam, et tegelikult ju tuttumise ajal oli praktiliselt seal juba rööba sees, et jah, seal kindlasti tuleb vaadata, et normaalselt läbi saaks. Eks meil endal oli ka siin nüüd viimase peal, käisime stangest läbi ja panime. Õnneks saime ilusti välja, aga andsime sinna päris julgelt sekundid ära, et siin mõned hanged on pehmed, mõned on natuke kõvemad, et juba keeruline valida. No tagapamper on juba eile õhtust saadik kadunud, et seal publiku katse kadus ära, et ega seda vist vahepeal joodust ei olnud, ei saanud ju panna külge või? Ei saanud jah panna, meil oli ju eile nii nagu eile jäi, nii tänasele läksime, et see sai kohe jah, eile jäetud raja äärde. No mida sa teised ringid ikkagi ootad kokkuvõttes, et peab olema plaan tõusta veel? No ei, no kindlasti jah, praegu kui alles nii-öelda mingisuguse tunde sai, siis tahaks selle tundega nüüd jätkata, et ikkagi juba sõitu nautima hakata. Spordile lisab hoogu Unibet TV, kus saad aastas tasuta vaadata ligemale 100 000 võistlust otseülekandena. Unibet, mängijatelt mängijatele. Viimasel 7. katsel, mis meil praeguseks on lõppenud, oli Egon siis 6. ja Linnamäe 7. Kokkuvõttes Linnamäe WRC2 arvestuses 6. kohal ja kaotust Oliver Solbergile 59,2 sekundit, peaaegu minut. Robert Virvese leiame WRC2 arvestuses 12. ja Egon Kauri 14. kohalt. No ma ei tea, kas kui vallid nii suured on ja ilm selline, kas on üldse Rootsi rallit võimalik vahejuhtumiteta läbida? Hea küsimus. Vaikselt kulgedes võib-olla. Ma arvan, et jah, seal ikka kui hooga sõita ja tempot teha, siis need stanged on sellised kuluosad ja eriti kui võtta Rally 1 auto seal, seda aerodünaamika detaile on nii palju, mis saad väga lihtsalt minema lendad, et ma arvan, et ei ole, et kui on ikkagi Rootsi ralli koos lumevallidega, siis neid tükke lendab ka. Aga Kaurilt veel nii palju, et ma saan aru, et siis viimaseks, või tähendab 7. katseks saadi oma asjad korda enam vähem, et kommentaari järgi kõik toimib nii, nagu peab. Jaa, vaatame homset kava ka natukene, enne kui siin lähme küsimuste juurde, mida on meile ohtrasti muidugi jälle. Homme sõidame kokku 126,22 kilomeetrit, tänase päeva pikkus oli 111 kilomeetrit, ehk siis natukene tummisem päev tuleb ja tuleb üks tummisem katse ka, kui me siin nüüd nautisime seda 25 kilomeetrist katset, siis homme naudime 2 korda 28 kilomeetrist katset ja ma arvan, et mingid järeldusi veel esimese päeva pealt ei saa teha, et kõik on veel täitsa lahti. Kindlasti, täiesti 100%, sest me ei ole näinud Rovanpera hoogugi tegelikult põhimõtteliselt, et see on selline üleelamine olnud siin tänane päev, et ma arvan, et kui me võtame praegu Rootsi ralli, siis isegi Neville'i 38 sekundit võib-olla tegelikult tagasi sõidada. Noh, Neville'il ei ole seda hoogu, aga Rovanpera selles 35,4 sekundit Priinile kaotust. Tegelikult homme stardipositsioon on tal oluliselt parem, kõik võib võimalik. Oleneb nüüd Katsutast vist suuresti? Oleneb Katsutast ka kindlasti jah, et mis temast saab. Aga homme hakkab kindlasti veel asju muutuma palju, et samamoodi ju Greg Priini stardipositsioon muutub, mitmendal täna startis? Ei, tema oma vist nii oluliselt ei muuta, on ju? Jah, umbes nii. See jääb suurusjärku sama. Aga no kindlasti saab homme olema huvitav jälgimine, et ja võib-olla ka näeme Lube poolt uuesti. Kuule, mis katse see oli? Lube näitas päris head kiirust 5. või? No jaa, no see oli pigem selline... Koba või? Ma ei tea, ma vaatasin ja ma ei uskunud oma silmid, mis nüüd juhtus siis. Kaotas 7,8 Priinile. Tundub, et see oli selline nagu one hit, 10 kildi peale. Et järsku ühe katse tuli, sai teise aja ja siis edasi jälle nagu kukkus ära, et ma ei tea, kust ta järsku see loo sai. Ja ma kuulsin, et järgmise katse lõpus sai siis reporterilt kohe kiita ka, et noh, et oled veel nii-öelda õnnelainel või aga siis hakkas juba rääkima oma uutest vigadest, mis tal autol on tekkinud. Aga kusjuures ega ta sõidab Rally 1 autoga esimest korda alles talverallit, nii et noh,
kaotust on minut juba natuke mõni sekund peale, aga tegelikult ma arvan tähtis, tal on see auto lõpuni ära tuua, et ega Montes me nägime, et tegelikult asfaldi peal oli tal kiirus olemas, et me teame, et tal on kruusa peal kiirus olemas, et peaasjast saab oma kilomeetrit kätte siit. Ja, hoiame Lubeele ka pööjalt, sest prantslasi on vaja hoida. Muidugi. Rallispordis Prantsusmaa fännid on teatavasti väga tulised. Aga nii, küsimused. Meil on tulnud küsimusi nii palju, et ei jõuagi täna kõiki ette lugeda. Et andestust, kui kellegi küsimus jääb ette lugemata, võtame homme, ülehomme veel ette. Küsimustega seoses kaubanduslikud teadaanded. Meil Rolandiga on seljas maratisärgid. Ka sinul võib olla seljas maratisärk või midagi muud maratilt. Kui sa saadab meile piisavalt põneva küsimuse ja me kas loosime su või siis valime välja, kui meil ikka lõpus on näha, et 3 küsimust panime niimoodi mõtlemana. Siis loosime, jah. Ja ma võin öelda, et 3 selle pealt juba leiab. Ja võitja siis saab minna Marati kodulehele ja valida iseendale Marati toote sõltumata hinnast. Meie võtame sinuga ühendust, kuidas võitja oma tooted kätte saab. Anname koodi, vist oli niimoodi. Aga davai, küsimus. Küsib Risto, millest sõltub WRC auto tippkiirus ja kas piloodil on võimalik seadistusega seda mõjutada? Kas terve hooaeg sõidetakse sama käigukasti ülekandega või seda saab muuta vastavalt ralli eripärale? Roland. Kiirus sõltubki suuresti käigukasti ülekandest ja mootori, ma ei tea, no eks ikka igal tootjal on oma moodi ehitatud mootor, et kindlasti sealt ka mingisugune vahe tuleb sisse. Aga need, ütleme, täna on ikkagi need kiiruse vahed suht väikesed. Nii et jah, see on, ütleme, selline peenhäälestus pigem ma ütleksin. Aga jaa, loomulikult käivasti ülekannet ma ei tea küll hetkel, et midagi oleks muutunud, et seda ei tohi vahetada. On kindlasti mingid rallid, kus on ülekanded teised. Nii et hetkel minu vastus on, et võib vahetada küll ülekandeid, jah. Ja Heiki küsib sellise küsimuse, mis natukene haakub selle Egoni intervjuuga isegi, et kas 2 kiiruskatse vahelisel ajal, näiteks kui pole hoolduspausi ette nähtud, võib ka piloot ja kaardilugeja auto kallal nokitseda. Pean silmas just olukorda Rootsis, kus neljapäeva õhtu ja reede hommikuste katsete vahel hoolduspausi polnud. Kas võivad piloot ja kaardilugeja ise käed külge panna? Jah, võivad. Ja võib kõike teha asjadega, mis on autos kaasas olemas. Ja küsimus teine pool, kas või terve öö auto kallal nokitseda, võt see ei lähe? Ei, see ei lähe, sest auto läheb ikkagi kinnisesse parki ja oma sajastused sisse nagu ka igale katsele, et viimane time control siis läheb lihtsalt kinnisesse parki auto ja seal on auto nii-öelda järelevalvel, et keegi seda ei näpiks ja ma ei tea, keegi vargile ka ei tuleks. Aga jah, nii palju kui road sectionil aega on, siis võib näppida palju jaksed ja vahetada tükke palju jaksed, aga need kõik tükid peavad autos kaasas olema. Just, sa ei saa minna vahepeal hooldusparki ja riiulist võtta. Jah, et Egon ei saanud uudst tanget panna, et tal ilmselgelt stanget kaasa ei pea. Nii, ma ei tea, kas sa sellele küsimusele leidsid oma sõbra Google'i abil vastuse. Vaatame, mis küsimus on. Statistikuid kahjuks tutvusringkonnas veel ei ole. Kas oskate välja tuua mõne sõitja, kes kõige vanemana esimest korda ralliautosse istunud ja kui vanana, kes on tõusnud top 5? Kuuldavasti Serderiidis oli 40 lõpus, kui ta tasemelt ei ole veel päris ülemises tipus. Vägev saade, alati kuulan põnevusega. Aitäh selle eest. Jube keeruline vastust leida. Üritasin, mis ma üritasin, aga päris sellist vastust ma ei leidnud, nagu ilmselt küsija ootaks. Ma ei jõudnud ka kõik läbi käia neid nimesi, kes on siis debüteerunud, on siin sõna olemas või? WRC sarjas. Aga ikkagi kõige vanem, kes on debüüdi teinud WRC sarjas, on 75-aastane Franklin Bataille Ypres rallid. Mis aasta? 2021. Toho. Aga kindlasti ei olnud ta mees, kes sõitis top 5. Et selles mõttes see info mul nagu, seda ma ei leidnud, et kes need mehed on, kes tegid debüüdi ja suutsid sõita ka sinna, ütleme, top 5 sisse. Aga tegelikult ju, kui me võtame näiteks kõige vanema startija, näiteks üldse siis eelmine aasta Safari rallil või üle-eelmine, tegi ju kaasa Poola rallisõita 91-aastane, ralli 3 Ford Fiestaga. Et seal oli tegelikult minu meelest päris palju arutelu ja küsimus, et kas see asi üldse legaalne on. et kas ta nagu veel näeb ja kõik on hästi. Aga jah, see kõbus ja tervis peab, miks mitte? Jah. Noor inimene huvi on. Ja ütleme, et see ei ole selline, ma ei tea, maratoni jooksmine, et ralli autos
on kõrgemaealised mehed ka sõitnud. Nii, Sander soovib meile naelkummi, aitäh. Hakkan asjadest ette ruttama ja esitan väikse trivia teile. Kas on olnud rallivõitjad, kes pole ralli jooksul ühtegi kiiruskatset võitnud? Roland teab selle küll vastust. Jaa, ma vastasin, sa küsisid mult seda, sest see oli jälle, kus nagu oli natuke vaja otsida. Ma leidsin kaks olukorda, mis oli siis, üks oli 99 aastal Colin McRae Safari rallil. Oli selline juhtum, ja nüüd siis natukene hilisem oli 2010 aasta Jari-Mati Latvala Uus-Meremaa rallilt. Kaks sellist olukorda on küll olnud siin, mis mul kohe ette jäid. Mis see siis tasa sõuad, kaugele jõuad? Ilmselt, aga ka mõlemad rallid on sellised, kus nagu Safari eriti, et sa võid ka tulla seal kuskil tagaotsas. Colin McRae ilmselgelt seal tagaotsas ei sõita, aga seal jah, ütleme, see ralli on kindlasti, kus nagu eesotsas võivad ära kukkuda kõik ja sa tuled sealt tagant. Et kui ma ei eksi, siis ka tegelikult praegu pähe tuleb Mats Östberg on midagi sellist teinud, ma ei mäleta nüüd rallit ka hilisem, selline 2010 sinna auka kuskile. Aga jah, mõned ikkagi juhtumised on sellised olemas. Siis Joel, kelle Gmaili aadress ma täispikkus ütlen, Lutike. No, ilus. Joel Lutike. On üks pikk küsimus lõppkiirusest, aga võtaks siit tema teise küsimuse. Kuna Fordil on kõige väiksem lõppkiirus, kas see tähendab ka kõige väiksemat mootori võimekust või on asi lihtsalt ülekandes ning Fordi mootor võib mingites tingimustes isegi konkurentidest võimekam olla? No ütleks, et kui lõppkiirust ei ole, siis nii-öelda kiirendus võiks parem olla, et see sõltub, ma arvan, suuresti ülekannete sättimisest. Ma ei tea nende autode täpseid mootorijõude, ega ma arvan, et keegi ei tea, sest ega meeskonnad ka täpseid numbreid tõenäoliselt ei avalda. Aga eks siin võib olla mõni katse kuskil rallil, mõned üksikud katsed tulevad sellised, kus nagu saavad eelise need, kellel on lõppkiirus suurem, aga see vahe ei ole suur, see on, ma ei tea, 5 kilomeetrit tunnis, maks 10. Ja need on mingi üksikud lõigud, üksikud hetked, sekundid, kui selline asi juhtub, et jah, selles mõttes Fordi puhul tõenäoliselt siis ma arvaks, et see kiirendus on see niimoodi grammi võrra võib-olla parem. Ja kolmas küsimus on ka Joelil. On räägitud, et mõnel mootoril on hea vääne ning mõnel mootoril on eelis madalatel pööretel. Oskate seda lähemalt selgitada ja võrrelda ralli üks autosid sellest aspektist lähtuvalt? Jube keeruline küsimus selles mõttes jälle, et hästi keeruline nende autode sisse minna, kui seda infot nagu ei ole väga kellegil ja ega keegi ei jaga, nagu ma ütlesin seda, aga ma nüüd unustasin juba põhimõtteliselt küsimus ära, aga nagu ilmselgelt jah, kui on, nagu Fordi puhul on selles mõttes näeb nagu selgelt ära, nagu ma just ütlesin, et kui lõppkiirus on natuke väiksem, siis tõenäoliselt seda kiirendust rohkem väänet võib-olla grammi võrra rohkem. Ühesõnaga saab paremini kohalt ära, lihtne. Et ma ei tea, ma unustasin küsimus ära, aga kokkuvõte on see, et tõenäoliselt suures pilis on need autod samad. See, kas kellelgi on nüüd grammi võrra rohkem kiirust, teisel grammi võrra rohkem, ma ei tea, väänet rohkem, läheb paremini kohalt ära. No, see on selline väga marginaalne juba, et see midagi suurt ei muuda seal. Nii, siis Tim Thomas küsib meilt, et esimene fakt on selline, et Pikes Peaki mäkketõusu võistluse kiiremad autod on Volkswagen, IDR ja Peugeot 208. Kui kiired võiksid kiiruskatsetel olla kaasaegsed ralliautod või rallikrossi autod, RX Supercar näiteks? Rallikatsel siis Supercar? Rallikrossi autoga Supercar. Nagu rallikatsel, jah? On konkurentsis või? Ei ole, sest tal ei ole lõppkiirust üldse, ta on jälle sama aspekt ole, et ta on täiesti ehitatud kiirenduse peale. Ei ole Montes ka, sest Montes on ka ikkagi kiiresti sõitu. Okei, kui me oleme täiesti lumise Monte oludes, siis tuleb jälle teine aspekt, et tal on liiga palju väänet, tal on liiga palju jõud, et kui me ka rallikrossi ülekannet vaatame, siis tegelikult see lõppkiirus on hetkega käes ja 5. käik on tühi juba hetkega, et ma ei tea, mis nende lõppkiirused on, aga ma arvan, need jäävad siin ikka kõvasti alla selle, mida saavutavad WRC-autod, et seal ei ole midagi võrreda, et üks auto ehitatakse rallikrossi jaoks, teine auto ehitatakse ralli jaoks, et ka kui hakata juba hobujõudude põhjal tegelikult nagu võrdlema, siis see on täiesti teine maailm, et WRC auto hobujõudude poolest ei pääse isegi lähedale rallikrossi autole. Tim Toomas tahab veel teada, miks Virvesel on nii palju kaardilugejaid olnud, millised on selle nähtuse eelised ja puudused?
ma arvan, et see on lihtsalt olnud põhjus, et ei ole kedagi konkreetselt võtta, et algselt ta sõitis ikkagi ühe kindla kaardlugejaga, et ühel hetkel, kui tema enam ei saanud, siis hakkas see vahetuma ja ega mul ka siin viimasel ajal, kui ma sõitsin, muutusid kaardlugejad päris mitu korda. Et pigem võib-olla jah, see lihtsalt ühte nii-öelda kindlat lepingut ei olnud tehtud, aga ma saan aru, et täna ikkagi portugaalane Hugo on kogu hooajal kõrval, et selline diil sai tehtud. No just. Ma jätan viimase maasika ikka viimaseks. Lugeja Eigo. Kahjuks ei osale meie loosimises, sest muidu oleks meil korruptsioonihõngu. Eigo Kaljurand siis tervitused hetkel Leetu, kus siis Kaunase Žalgiris ja Baskonia hakkavad just praegu madistama. Kui Roland Poom saanuks Ford Puma ralli 1 autoga enne Rootsi MM-etappi esmaspäeval ühe testipäeva, teisipäevast kirjutanuks reket ja neljapäevast sõitnuks juba võidu, siis mis kohal ta reede õhtul oleks ja palju oleks kaotust liidrile? Täitsa haige küsimus võtta. Okei, võtame siis nii, et ilmselgelt ma oleks ralli 1 klassis viimane. Pole 2 aastat juba täis tiksunud, kui ralliautos istunud ei ole. Bertellilt saaksid sisse? Ei, Bertelli, ma ei tea, kas täna ei sõidagi. Ikkagi on rajal. Ühesõnaga, võtame siis Bertelli ka. Bertellist oleks kindlasti eespool, sest Bertelli saab seal stabiilselt ka ralli 2 autode käest tuppa. Nii, 8 koht on käes. Jah, aga ma arvan, et see vahe sealt, ütleme, esimese R5 auto eest saaks ilusti püsitud. Ei oleks probleemi. Ja vahe liidriga on siis umbes... No vaatame, Lube kaotab siin minut 5, ma arvan, et paneme selline jämedalt minuti otsa, 2 minutit, siis sätib ilusti sinna Solbergi ees veel püsiks minutiga ja Lube taga minutiga. Kui sul kasvaks oma Rakvere kodu hoovis rahapuu, kas sa praegult oleksid hoopis Rootsi ralli 1 autoga või pigem siin? Sa tead seda vastust, loomulikult ma ei oleks siin. Muidugi Rootsi metsade vahel. Aga küsimusi ootame jätkuvalt 6 kaik @delfi.ee ja auhind on magus, nagu sai öeldud. Midagi tänasest päevast veel? Hingel südamel? Mis meil on? Mida meil siin suuremat veel juhtus? Rääkisime ju üle juba kõik. Kas teed läksid nii rööpasse, nagu me kartsime? Jaa, räägis katsetest nii palju, et esimene ring ju tegelikult katsed olid üllatavalt lumised, mida ütles Rovampere, et oleks isegi arvanud, et katsed on vähem lumised, et seda kaotust tuli võib-olla üllatuslikult palju. Aga ütleme, kui me eile karustasime, et Oti stardipositsioon oleks võinud olla selline suht optimaalne, siis tegelikult ka seda oli. Et kindlasti ei olnud, ütleme, ideaalne, aga piisav, et see oli juba eest ära puhastatud. Teine ring oli muidugi päris karm, et ma ei tea, kas sa vaatasid eriti seda 5. katset, kuidas Rovampere sealt eest tuli, et see, ma arvan, et kõik sõitjad veel ütlesid isegi seal 5, 6, 7 starti, et nagu raske on, et Rovampere seal ees oli ikka jube keeruline auto hüppas seal kitsas joones kõvasti, et tema jaoks oli väga keeruline täna. Homme saab normaalselt sõita, et pigem jah, katsed olid kiired, aga oli väga palju rööpaskohti, oli väga palju libedaid kohti, et sõitjaid üllatas ikka kogu aeg midagi. Pidamine oli ka nagu oli mõnel mehel on ju. Just, ja tegelikult ka veel see rehvi hoidmine, et lõpuks siin 7. katse lõpuks mehed ütlesid, et rehvi pole enam, et rehv on otsas ja pidi veel hoidma, et seal 8. katsel ka midagi jääks, et mis koha algab. Dirtfishis on Katsutast ilmunud vahepeal huvitav uudis, et mitte katse pärast ei katkestanud, vaid road sectionis oli ka mingi intsident või siis auto läks põhjalikult road sectionis lõpuks. Okei, pigem vist niipidi, et lõpuks andis alla see auto. Ja ei, aga jah, see põhiline probleem tõenäoliselt oli, ma arvan, ikkagi radika-leke. Ja küsimusele, et kas ta on piisavalt okei, et homme uuesti startida, siis ütles, et väga loodan, aga eks näis. Me ka loodame. Muidugi, ma ütleks, et Takamoto Katsuta on üks kõige sümpaatsemaid sõitjaid sarjas. Nii et, ma arvan, see on ka üks lause, mis siin saates on kõige tihedamini kõlanud. Just, et teda sooviks ikka real näha alati. Kuulge, aga davai, tõmbame tänane saatele joone alla, aga mänguhuvilistele meestele jääge veel eetrisse, laseme korra kõlli peale ja pärast seda ootame kõiki Kahooti mängima. Loodetavasti on teil see äpp
telefonis olemas. Ei pea olema äpp, võib läbi brauseri ka minna. Mingi siis läbi brauseri, kui see on parem. Ja. Igatahes me ootame kõik osalised ära ja kohe pärast kõlli näitame siis koodi, aga mis kell me homme alustame? Homme alustame katsetega 9.05 ja eetris olime 20.00. Siis on meil homme viimane katse ka nähtud. Kiiresti veel, anna mulle 1 sekund. WRC Fantasy, meie ennustusmängul hetkel siin päris keeruliselt on läinud kõikidel, et ennustus on suht puusse läinud, aga Armand Pihlak juhib hetkel oma ennustusega, aga see võib kõik muutuda veel. 2 päeva minna, ma tuletan meelde. Just. 1,5 see pühapäevan on see 60 kilti. Aga selge, saate ka seekord ühel pool ja jääge liinile. 6. käigu tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele. Tärrista mõnuga, sest Metapo akutööriistadele on tasuta remont tervelt 3 aastaks ja lisaks anname tööriistadele varguse vastase kaitse. Metapo full service ainult Stokkerist.